إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахь волу АллахӀ Дала хӀокху аяташкахь шен кхин керла хьукмаш хьадохкуьйту вайна. ХӀара хьукмаш кхочушдахь ийман диллина болчу наха дуккха а хуьлуш долу зенаш, боьхаллаш, къинош уьш дӀадолуш хуьлу. Амма хӀинца хӀара дуьйцуш долу АллахӀ Дала хьукам лар ца дой ийман диллина болчу наха, кхидӀа тӀаьхьало чӀогӀа боьха ирча хуьлу. Нехан сий дов, иштта кхидӀа даккхий къинош, цамгарш хуьлу. Амма хӀара хьукам лардахь, нехан сий ша долчехь лаьтта, нахана хьалха, Далла хьалха, шарӀан хьалха, иштта кхидӀа. Амма хӀара хьукам лар ца дахь, тӀаккха нехан массеран сий дов. Иза бӀаьрса лардар ду. АллахӀан хьукам ду диъна, цӀе йоккхуша божаршка а, юха цӀе йоккхуша зударшка а. Вовшийн бӀаьрса ларде хьарам долчух аьлла. Значи, АллахӀ Дала божаршна магош дац хьарам долчу зударшка хьежа, цаьрца къамел дан. АллахӀ Дала цундела боху: «ولا تقربوا الزنا». Шу зинан герга ма гӀо. Зинан герга вахар хӀун ду? Иза хьарам йолчу зудчуьнга хьажар, цуьнца къамелаш дар, таханлерчу дийнахь кхин чӀогӀа эвсаре, ирча, нахала даьлла ду иза. Дийнахь-буса вовшийн божаршка зударша язйо, марехь болчу баччара а бен башхо йоцуш. ТӀаккха вовшийн сий лара а ца до. Иштта, цунна тӀера цхьа шеко йоцуша сий тӀе кхийдар хуьлу кхечеран. Сий тӀе кхийдар хуьлу, цӀийнан да валахь цӀийнан ден, вешин ден, дехой, ненахой, марзахой, массеран сий тӀе кхийдар ду. И шадерриге хӀун ду? БӀаьрса лар ца дар, лерса лар ца дар, мотт лар ца бар. Аьлчи, иман диллина болчу наха къонахоша, баккъалла а, шен йиша санна, шен хӀусамнана санна, и нехан йиша, нехан хӀусамнана, шен йоӀ санна, и нехан йоӀ ларъеш елхьара, и зенаш дуккха а хир дацара. Сий дар дуккха а хир дацара. Цундела аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша зина дан мега аьлча, хьайн ненаца дан мега луур дарий хьуна цхьамма? Дацара. Хьайн йоӀца? Дацара. Хьайн йишица? Дацара. Цу тӀехь ца сецна Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьайн ненан йишица, хьайн ден йишица аьлла. ХӀунда аьлча массарна шен зуда цӀена хила ма лаьа иза. Аттал я ненахошах, я мел гена балахь, я шен тайпанах хила ца лаьа. ХӀунда и шена тӀедогӀу дела. Амма нехачаьрца къамелаш до цо, лела а лела иза, иштта кхидӀа а. Аьлча шен сий лардан лаьа цунна наха, амма нехан сий лар ца до цо. Иза чӀогӀа осал. Иза чӀогӀа къонахчуьнгахь товш къамел дац иза. Я дика Ӏамал яц иза. Дуьххьара къонахошка, ша таг ву бохуш волу, теге бохуш ду Дала хӀара дуьххьара. Элчане омра деш. Уггар сийлахь волчу Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, омра деш. «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم». Ахьа алахь ийман диллина болчу божаршка, шаьш къонахой болуш болу, шайн догӀмаш сий деш болу, цаьрга дӀаалахь, хӀун ду олуш дерг? «يغضوا من أبصارهم», шайн бӀаьрса лардар, хаддар, охьахьажар. И масал вайна Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, чӀогӀа гайтина. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шена тӀе и зуда еанчу хенахь, шен дас схьакхойкхуш ву хьо аьлла. «إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا». Шен дас хьо кхойкху, ахь шайна дина долу гӀонна хьуна бекхам бархьама, ял дӀаялархьама аьлча. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, яло тӀаккха дӀадоьду вай шиъ аьлла, улле хӀоттина дӀавахана иза? Ца вахана. Жима стаг ву хьуна, цу хенахь 20 шо дац хьуна цуьнан. Шен дегӀан дола дина цо. 18 шо дара аьлла ду цигахь. Оццул ша жима волушехь, пайхамар вац хьуна хӀинца а. Пайхамаралла доьссина а дац хьуна цуьнга. Амма цо шен дегӀан дола дина, шен бӀаьрса догӀа дина цо. ХӀунда? И жима валахь а, жима волчхьана дуьйна хуьлуш ву и къонах. Жима валахь, шен бӀаьрса, шен дегӀан дола дан хиъна цунна. Цундела яло тӀаккха дӀадоьду вай шиъ, хӀун деш ду шу, муха ду шу, мичахь Ӏаш ду шу, бохуш къамелаш ца дина цо. Цхьа а дош ца аьлла цо. ГӀаж дӀа а елла, тӀехьа хӀотта аьлла цо. ТӀехьа хӀотта, хӀунда шена хьо ца гайта. Йиста а ма хила, хабарш ма дийца. Ша аьтту агӀор верза везахь, и гӀаж аьтту агӀор тухур ю ахь, аьрру агӀор верза везахь, аьрру агӀор тухур ю ахь аьлла цо. Йиста а ма хила. Цо хӀун гойту? Оцу зудчун сий дина цо. Оцу зудчун ден сий дина цо. Ткъа и зуда ойхьаза яла там бу, масала, хӀара ойхьаза ваьлча. ДӀа олу, схьа олу, велало, елало, кхидӀа гена долу иза. Цундела Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен юьхьигехь сацийна и хӀума. Юьхьиг хӀун ю? Вистхилар, хьажар, къамелаш дар. Дуьххьара хӀумма доцу хӀуманна тӀера дӀадолало иза, йо тӀаьххьара эрчанна тӀе долу иза. Цундела дуй дуьххьара вистхуьлу, йо улле вахху, юха зина до. Цундела Дала юьхьиг дӀахадош ю. «Ва ла такърабу», боху Дала кхечанхьа, герга а ма гӀойла шу. Герга вахар хӀун ду зина? Вистхилар, зӀенаш еттар, хабарш дийцар, сарча кхехьийтар, иштта кхидӀа а. Таханлерчу дийнахь и боьхалла чӀогӀа къаьстина вай къомо схьаэцна иза. Йийцина ца валлал ирча, марехь берш боцурш, дийнахь, буса а зудабер арадолу. Хьалха мел гӀиллакхехь оьзда и дара хьуна аьлча, маре йоьдуш йоллушехь зуда, маре йоьдуш йоллушехь хан йина елахь, шен дена хьалха, шен вешина хьалха ца хьийзара. ХӀунда аьлча хан йиллина юй массарна а хууш ду, эхь долуш. Эхь долуш. Мегаш доцу хӀума деш яц и хан йиллина шен маре йоьдуш иза. Амма эхь долуш. ХӀинца маре йоьдучу хенахь эхь дӀадаьлла. Массарна хьала а хьийза, массарна хьалха а хьийза. Иштта кхидӀа а. ТӀаккха маре йоьдучу хенахь и зуда хийра стаг чу а валийта, цуьнга сарча дохуьйту, цуьнга тӀе йохуьйту, тӀаккха оккха иштта, вуьшта юханехьа маре схьайиъча вукхара сарча доху, и нехан божарий чу а хьийзош. Иза шадерриге АллахӀан хьукман дуьхьал ду, оьзда вацар, гӀиллакх дацар ду иза. Йохуьйтучара цу зудчун дола ца до, ялочара цу зудчун дола ца до. Ткъа и зуда гӀийла хӀума ю, эгӀаза хӀума ю. Юханехьа цу зудчуьнгара цхьаъ долу, амма и дуьйцу цара. Ткъа цуьнгара и хӀума далар бахьана, дехой бу, марзхой бу. Цара магийна ду иза. Цара чу хьийзийтина цунна и боьрша стаг. Цара ойхьаза яьккхина иза. Цара магийтина цунна иза. Цундела муьлхха хийра боьрша стаг шен гергара волуш санна дӀахӀутту. Хьаьнца гӀарр олий къамел до. Ваша волуш санна, да волуш санна, хийра нехан теге. АллахӀ Дала магийна дац и хӀумаш. АллахӀ Дала дӀахадош ду и хӀума. Шен сийлахь долчу Къуръан чохь, шен сийлахь долчу хьукмехь. Цундела АллахӀ Дала боху: «Къул лил муъминина». Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, омра деш, аьлча шен уггар сийлахь волчу лайне, пайхамаре, боху Дала, ахь дӀаала цаьрга, дӀахаийта царна, дӀадовзийта царна и хьукам. Эцу ийман диллина бу бохуш болчу къонахошка дӀаала: «ЯгӀудду мин абсарихим ва яхьфазу фуруджахум». Шайн бӀаьрса ларде, шайн Ӏавраташ ларде. БӀаьрса тӀера Ӏаврат тӀе муха кхочу? Дера кхеча, и бӀаьрса тӀе хьо хьаьжча, къамел до, къамел до хьо улле охьахуу, тӀаккха ахь зина до. Аьлча бӀаьрса тӀера дӀадоллой зина тӀе кхочу иза. Цундела Дала бӀаьрса юханехьа Ӏаврат дуьйцу. Аьлча эцу тӀе доьду Дела иза. Шайн Ӏавраташ ларде, ткъа Ӏаврат муха лардийр ду цо? БӀаьрса лардарца. Мотт ларбарца. Таханлерчу дийнахь юха а, божарий, зударий, вовшийн сарча кхуьйсуш, буьйсанна юккъехь, оьзда боцуш, пайда мел боцу къамел деш, езъеш, боьлуш, и пайда боцчий осал даьккхина Ӏаш бу. Цундела хӀорангахь боху санна, хӀинца хӀора зудаберина ала хӀума хуьлу. Цуьнгахь сурт хуьлу, юха кхечуьнга маре йоьду, юханехьа долуш цхьаьна гучудолу. ТӀаккха и маре яхана галъяьлла цӀа, масала, цо я сурт даьккхина, сурт дӀахьайтина кхечун. Цуьнгахь и сурт хуьлу, юха нахала доккхий, иштта кхидӀа и маре яханехь юха цуьнан дохадо. ХӀунда аьлча ялийчунна тӀе эхь до, иштта кхидӀа гена дӀадоьду иза. И шадерриге до юьхьиг ю. Лар ца дина, дас-нанас лар ца йина йоӀ. Хьалакхуьушшехь, цул йоккха зӀе эца а оьций дӀало, уггар еззарг, уггар тоьлларг, уггар чӀогӀа сурт доккхуш ерг. ТӀаккха цо и шен сарча доху, кхечу божаршна дӀа а кхоьхьуьйту. Цуьнан масийтта тӀеӀеза кӀант хуьлу, хӀокхуьнан масийтта тӀеӀеза йоӀ хуьлу. Пайда мел боцу, осал мел долу хӀумаш цара дуьйцуш нах хуьлу. Юханехьа и царна бале а долу. ХӀунда аьлча Ӏехье хӀумаш дукха хуьлу церан. ДӀасакхехьийтина, дӀасадаьхна. Иштта кхидӀа а, дийца мел дуьйцу, эрча а, боьха а долу иза. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала юьхьиг саце боху. Ала ийман диллина болчу нахе, аьлча нагахь санна хьо ийман диллина валахь, хьо къонах а валахь, хьайн бӀаьрса сацаде боху АллахӀ Дала. Ахь догӀу пхьаьрш тӀе а даьхна, 200-300 хӀума хьо хьалаойуш хиларх, хьо мел чӀогӀа чехка водуш хиларх, хьо мел чӀогӀа леташ тасалуш хиларх, хьо къонах хилар дац иза. Хьайн бӀаьрса ахь дола деш дацахь, хьайн дегӀа ахь дола деш дацахь, хьайн лааман хьоьга дола далуш дацахь, хьо къонах хилар дац иза. Хьо хуьлийла 10 стаг эшош, хьо хуьлийла 100 стаг эшош, хьо хуьлийла уггар нийса топ тухуш. И дац и къонах хилар. Къонах иза ву шен дегӀа, шен лааман дола а деш, хьарам агӀор долчу и хьажа а ца беш, и ву къонах. Цундела АллахӀ Дала иман диллина болчу нахе къонахашка дӀаала боху: ларде ала цаьрга шайн бӀаьрса. Ларде ала цаьрга шайн Ӏавраташ. ذلك أزكى لهم, и цӀена ду хьуна царна ала. Ду дера и цӀена ду, ахь хьайн бӀаьрса лардо, доцучун йишех, доцучун ненах, доцучун хӀусамненах, доцучун йоӀах, цо хьайчух лардо, аьлча вовшийн сий лардеш хуьлу шу. Дала бохучу кепара бе. Ца леладо аша, аьлча ялош валахь, тӀаккха хьожа хьо цуьнга. Хьайна и тахь, хьо а тахь, Дала бохучу кепара вовшега а гой. Вовше реза хилахь, ялайо аша, реза ца хилахь, дӀаса а къаьсташ аша. Вовше дала дезаш долу хаттар а лой, теш а волуш. Амма важа дийнахь-буса юкъахь цхьа а теш воцуш, хьашт мел доцу хӀумаш яздеш, хьашт мел доцу хӀумаш дӀасакхийтар, иза АллахӀ Делора шайн сий дайар ма ду, шайн божарийн сий дайар ма ду, ден, вешин, кӀентан, цӀийнан ден, иштта кхидӀа а. Таханлерчу дийнахь и чӀогӀа тӀехьало йолуш хуьлу. Вайнехан хӀума иштта цкъа цхьаъ даьллехь, цхьа гӀалат даьллехь, цхьа кхачамбацарг хиллехь, и дӀадолуш ца хуьлу, и юха-юха дуьйцу вай. Иштта хьадоху силсилате дӀа а луш юха-юха дуьйцу вай. Вай хӀума дӀа а ца дуьйцу. Цундела баккъалла а, и шайн зудабераш ларде, шайн зударий ларбе. Цаьрга и зӀаьнаш дӀа а луш, хьайна зӀаьнехь бу ца Ӏаш, буьйсанна уьш ара а буьйлуьйтуш, хӀинца кхин эрча де даьлла иза. Цаьрга хахка а дӀало, уьш алар-хаттар доцуш, я пурба луш а, уьш кхечу махка дӀа а оьху, ша зуда муха йохуьйтур ю кхечу махка? ХӀордан тӀе а оьху уьш, буьйсанна сакъера оьху уьш. И хӀун ду дан? И бусалба динехь а дац иза, я нохчийн гӀиллакхехь а дац иза. Цхьаьллиг цхьана агӀор догӀуш дац иза. Хьалха вай я цӀийнан деца зуда йоьдуш хилча а, тӀехьа а хоий, къайлаха охьа а таьӀий йодара. ХӀинца и ша хохкуш ю. ХӀинца зуда ша хьалха а хоий хохку. Стеган хьесапе боьрзуш бу зударий. Ткъа божарий зударийн хьесапе боьрзуш бу. Хийцалуш бу уьш. Хийцалуш бу уьш. И мегар дац, и сацо деза. Да вуьззина хила веза да шен йоӀ. ЦӀийнан да вуьззина хила веза шен хӀусамнена, цӀийнан да. Ваша вуьззина ваша хила веза, эцу хӀорамма шен тӀегӀан тӀехь ларъян езаш ю и зуда. Цуьнан сий лардан деза, шен сий лардан деза. Цундела АллахӀ Дала юьхьиг юьйцу вайна. ذلك أزكى لهم, и цӀена ду шуна царна, боху Дала. إن الله خبير بما يصنعون, баккъалла АллахӀ Дала Ша хууш ма ву боху цара дийриг, цара лелош дерг. هذا أمر من الله تعالى لعباده المؤمنين أن يغضوا من أبصارهم عما حرم عليهم, боху Ибн Касира. ХӀара ду лекха волчу АллахӀ Дала Шен лайшна, ийман диллина болчу, царна омра деш, цара лардара шайн бӀаьрса цу АллахӀ Дала шайна хьарам динчу массо а хӀуманах. Массо а чу хӀуманах АллахӀ Дала хьарам дина долчу, цуьнах ларлойла хьо. Зуда хуьлийла иза, я башхо яц. Муьлхха хӀума АллахӀ Дала хьарам дина ду хьуна цуьнга хьежа, цуьнах хьайн бӀаьрса лардойла. فلا ينظروا إلا إلى ما أباح لهم النظر إليه. Иштта хьажа а ма хьожийла ийман диллина волу стаг, цу АллахӀ Дала шена хьанал динчуьнга бен. وأن يغضوا أبصارهم عن المحارم. Иштта лардойла цо шен бӀаьрса АллахӀ Дала шена хьарам динчух. فإن اتفق أن وقع البصر على ما حرم من غير قصد فليصرف بصره عنه سريعا. Амма нагахь санна ца хууш, цӀеххьана хьо хьайна хьарам долчу хӀуманна тӀехьаьжнехь, масала, дӀавоьдуш хьо зуда ги хьуна. Цунна юха тӀе а вогӀий ма хьажа, охьахьажа. فليصرف بصره عنه سريعا. Чехка шен бӀаьрса дӀадоккхийла цо цунна тӀе. Иза нехан зудчунна тӀе ма хьежийла хьо. Я иза боьха цхьа суртана дӀатоьхна цхьа сурт гина, ма хьежийла хьо цунна тӀе. Дуьххьара хьуна гинарг къа дац, амма кхидӀа хьо хьежар иза хьуна къа хир ду. Хьадисехь ма-дарра. Цундела цо хӀун гойту аьлча, АллахӀ Дала деш долу и омра, и кхочушдан дезаш ду ийман диллина болчу наха, шаьш баккъалла а къонахой балахь. Ийман диллина волу стага лардан дезаш ду ша санна волу ийман диллина волу стеган сий. И муха хир ду? Шен йише, шен йоӀе, шен нене, шен дейише, шен ненийше я шен хӀусамнене кхиниг хьажа хьуна ца лаарх терра, хьо ма хьежа кхечаьрга. Хьайн сий наха лардан лаарх терра, нехан сий ларде. Ахь нехан сий лардеш делахь, Дала хьан сий лардойтур ду хьуна. Амма хьо нехан сий лардеш вацахь, цунна тӀе кхийдаш валахь, тӀаккха хьайниг а иштта хецна а хир ду хьуна. Ткъа АллахӀ Дала боху: «يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور». Ша хууш ву кӀел дахьаш волу хьежош болу бӀаьрг а, иштта кийрахь лечкъош долу хӀума а. Цундела хьо къайлаха хьоьжуш валахь, хьо бӀаьргаваьлла хьоьжуш валахь, хьо бӀаьрг карчийна хьоьжуш валахь, АллахӀа шена хаьа боху ахь лелош дерг ша дерг а. Цундела баккъалла а хьайн бӀаьрса ларде хьарамчу хӀуманах. Цкъа делахь Далла хьалха хьоьгара жоп доьхур дац, шозлагӀа делахь а, нехан сий лардан ял хир ю хьуна, АллахӀ Дала иштта ахь нехан сий лардар бахьана долуш а, АллахӀ Дала хьан сий лардойтур ду нахе. ХӀорамма кхечун сий лардича, хӀорамма кхечеран сий ларло. АллахӀ Дала и сий лардар, и бӀаьрса чӀогӀа коьрта хӀума долу дела, цхьана божарша и лардича тоьуш доллушехь а, амма хӀетте а цу тӀехь саца ца дина АллахӀ Дала. И бӀаьрсан сий дара, и бӀаьрса лардара и чӀогӀа долун дела, АллахӀ Дала цкъа божаршка а аьлла, юханехьа зударшка а боху иштта. Юха АллахӀ Дала боху кхидӀа: «وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن». Иштта ахь ала иман диллина болчу зударшка а ларде шайн бӀаьрса, иштта шайн Ӏавраташ а. Аьлча боьрша стага шен бӀаьрсан дола дахь, шен Ӏавратан дола дахь, зудчун цхьа а дан хӀума хир дац. Амма хӀетте а оцу зудчуьнга дӀаала боху. Аьлча хӀокхо лардахь, кхо лардахь, и шиъ а баккъалла а гена дер ду цу хьарам долчу хӀуманах. Баккъалла гена дер ду и шиъ а хьарам долчу хӀуманах. Иза чӀогӀа коьрта ду, иза чӀогӀа деза ду. Цо хӀун гойту? И хӀора ийман диллина волчу стага, зудчо а лардан дезаш хилар и АллахӀан омар. ХӀокхо шен агӀор лардо иза, хӀокхо шен агӀор лардо иза. ТӀаккха цо хӀун гойту? Цо тӀаккха дера гойту оцу хьарам хӀуманна и шиъ а гена долуш хилар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша волчу Ибн Мактум веанчу хенахь, радияллаху Ӏанху, ткъа иза бӀаьрса доцуш хилла. Ӏайшате аьлла, радияллаху Ӏанха, къайлаяла аьлла. Ткъа Ӏайшата аьлла, радияллаху Ӏанха, цунна бӀаьрса а ма дац аьлла, аьлча цунна ша гур ма яц цо аьлла. Ша мел коьрта Ӏуьйра хилча я Ӏаш хилча, цунна ша гур ма яц аьлла. Хьуна и го аьлла цо. Цунна хьо гур вац, амма хьуна и ма го аьлла цо. Аьлча цо хӀун гойту? Оцу боьрша стагана зудчуьнга хьежа мегаш ца хиларх терра, цу зудчунна боьрша стаге хьежа мегаш дац. Оцу боьрша стагана зудче хьежа мегаш ца хиларх терра, цу зудчунна боьрша стаге хьежа мегаш дац. Боьрша стаг рицкъ даккха дезаш ву, шен боьлхуш бан безаш ву. Цундела хьадди-ведди лелаш ву иза. Цунна тӀедиллина дац АллахӀ Дала зудчун санна лела, аьлча дӀакъовлавелла иштта кхин дӀа а. Амма цуьнан маьӀна дац зудчун цуьнга хьежа мегаш бу, хӀара ма товш стаг ву, хӀара ма хаза стаг ву, иштта кхин дӀа а. Хьежа мегаш дац цунна цаьрга. ХӀунда иза неӀ болу дела зина тӀе боьдуш. ТӀаккха цо шен хаза аьзчи, шен дикаца аьзчи, шен хазаллици, и ийман долуш волу къонах галваккха там бу. Ишттан, вуьштан массо а агӀор, дӀахьаьвзина, схьахьаьвзина. Цундела и омра цхьана иман диллина волу стаганна дина ца Ӏаш, АллахӀ Дала цу зудчунна а деш ду и омра. Цундела боху АллахӀ Дала, иштта дӀаалахь, цу ийман диллина болчу зударшка а ларде шайн бӀаьрса. Пайда ма бац иза, иман диллина волу стаг охьахьоьжуш дӀавахарх, доза ду цунна тӀехьоьжуш хилча. Цо цуьнах катоха там бу баккъалла а. Таханлерчу дийнахь кхин атта ду и доцчун зӀе ло аьлла, цуьнан элпаш хьа а эцна, цо цуьнга дӀаязйийр ю, ванахана мила ву те дӀаязйийр ю, схьаязйийр ю. Цо тӀаьхьа Ӏехор ву, тилор ву, гена дер ду иза. Салам дӀало, салам схьаоьцу, сурт дӀадоуьйту, сурт схьадоуьйту. Цо галваккхур ву иза. Цундела иза ийман диллина волу иза цхьаъ тахана хиларх юха-юха цо язйина, ванах хӀокхо хӀун боху те аьлла, вистхила там бу хьо. Цундела хьо цхьаъ, хьоьга цхьаьнга дӀа ца бахьало и неӀ. Цу зудчо дӀабахьа безаш бу и неӀ, аьлча и дегӀан дола дар. Цундела боху АллахӀ Дала шолгӀа, иштта дӀаалахь ийман диллина болчу зударшка а, шайн бӀаьрса ларде, шайн Ӏовраташ ларде. Стенах? Зинах. Стенах? Хьарамчу борша стагах. АллахӀан чӀогӀа ца дезаш, боьха, оьзда доцуш хӀума ду иза. Хьанал боцуш, бакъо йоцуш, шарӀо шайна елла, и шиъ цхьаьний хила. Таханлерчу дийнахь доьда хи санна чӀогӀа даьржина хӀума ду иза. Вайна юкъахь. Вовшийн сий тӀе кхийдар ду иза. Вовшийн сий тӀе кхийдар ду иза. ХӀара эцаьрчуьнца хилла хуьлу, хӀара хӀокхаьрчуьнца хилла хуьлу. Иза чӀогӀа вовшийн сий тӀе кхийдар ду. Цундела АллахӀ Дала бохуш ду иза. ДӀаала ийман диллина болчу нахе, божаршка, шайн бӀаьрса ларда, шайн Ӏовраташ ларда, хьарам долчу хӀуманах, аьлча зударех. Иштта дӀаала ийман диллина болчу зударшка а, шайн бӀаьрса а ларде, шайн Ӏовраташ а ларде, хийрачу божаршах. ХӀунда аьлча цхьана борша стеге и лардича кхача хӀума боцун дера, зудчо а лардан дезаш ду иза. Зудчо лакха там бу иза. Иштта хила хӀумаш дуккха а ду, хийла ийман долуш волу къонах, эцу шен хӀилланца, эцу шен мекаллинца зудчо а Ӏехийна. Хийла ийман долуш йолу зуда а шен хӀилланца, шен мекаллинца стага а Ӏехийна. Цара сий дайина вовшийн. И зина хӀун ду аьлча, иза сий тӀе кховдар ду. Массо а къомехь ду иза. И зина, и нахана дицлуш хӀума дац иза. Ширк дицло. Ширк деш вара иза, юха тоба дина дӀадо, амма зина, иза даиман лаьтташ хуьлу. И тӀоммах даиман лаьтташ хуьлу, и дӀа а ца долу. Цундела АллахӀ Дала чӀогӀа дуьйцуш ду иза. «Ва ла такърабу», боху Дала, герга а ма гӀойла шу. ХӀунда? И чӀогӀа боьха ирча хӀума ду. АллахӀ Дала вовшийн сий ларде боху вайга. Ларде вовшийн сий. Ма кхийда вовшийн сийна тӀе. Шайн бакъо йоцуш агӀор ма лела. Вовшийн ларде боху АллахӀа вайга. «Ва ла юбдийна зийнатахӀунна илла ма захӀара минхӀа». Иштта цу зудчо я шен гуш йолчул совнаха шен хазалла ма йоккхийла цо гар. Масала, хьо зуда ялош, цу зудчуьнга хьажа мега хьуна, амма хьуна цуьнга хьажа мегаш дерг хӀун ду, ши куьг ду, юьхь ю. Ши куьг, юьхь. Амма вуьшта кхин цхьа хьайна хьажа лаахь, зударий бохуьйтур бу ахьа цу зудчун дегӀе хьажа, я сакхт, я кхин хӀума ду те аьлла. Амма борша стаг хьожур вац. Нана хуьлийла иза, я йоккха йолу йиша хуьлийла, я жима хег. Башхо яц, хьан чуьра зударех цхьа зуда гӀур ю и йолче хьажа. Амма борша стаганна ша ялош йолу зудчуьнга хьажа мегаш дерг юьхь ю, ши куьг ду. Кхин дац. Цо цуьнга вистхила мегар ду иза, теш волуша, шен долу хаттар лур ду цо цуьнга, важа цуьнга йистхила мегар ду. Шен хаттар лур ду цо. Амма ойхьаза бийр бац уьш. Амма хӀокху аяташкахьа лууш дерг вайна хӀун ду аьлча, АллахӀ Дала деш омра ду ийман диллина болчу божаршна а, иштта ийман диллина болчу зударшна а. Цара шайн бӀаьрса лардар, цара шайн Ӏаврат лардар. Цундела и зудчо эхьа дена, вешина, дехошна, ненахошна, балахь марзахошна, юха шен доьзална даим доуьйтуш эхь ду цо. Иштта иза борша стага а ду. Цундела АллахӀ Дала омра деш боху цуьнга, зударшка а, божаршка а, ларде шайн сий. Ткъа аша сий лардар дӀадолалуш ду шуна, бӀаьрса лардарца, юха Ӏавратца а. Амма аша шайн сий лар ца дар дӀадолалуш ду шуна, шайн бӀаьрса аша лар ца дарца а, шайн Ӏавраташ лар ца дарца а. ЦӀа дайна долу сий юха метта хӀуттуш дац. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.